Magandang gabi, mga bata. Karon, huminaw tag usa ka story. Aksi, huminaw tag usa ka story. Unsa man ang story namo karon? Ang kamong story ay ang mata ni Tata. Ready mo maminaw mga bata? Karon, ang among story ay ang mata ni Tata. Adunay usa ka bata nga gihinganlan og tata. Nagpuyo siya sa barangay Taya. Usa ka adlaw sa iyang pagmata, iyang nadunggan ang kalangas sa iyang silingan. Nidalagan siya padulong sa plaza nga walay limpyo ang mata. "Uy, Tata!" tawag sa iyang mama. Milingi si Tata ug napakong sa lamesa. "Ayay, ayay!" Syagit ni Tata. Giduol dayon siya sa iyang mama. "Naunsa ka, Tata?" pangutana sa iyang mama. "Sakit kaayo akong mata," tubag ni Tata. Dunggan og trapo sa sinina sa iyang mata. Gitan-aw sa iyang mama ang iyang mata. "Halaka, napikot naman na ang imong mata. Sa sunod, gani mag-amping ka," paghimango sa iyang mama. Salamat sa pagminaw. Naunsa ang mata ni Tata? A. Napikot, or B. Napiskat? Ano man napiskat ang mata ni Tata? A. Namata, walay limpyo ang mata, or B. Nasyagit siya sa iyang mama? Correct. Ang imong answer kay namata siya, walay limpyo ang mata. Kutob 10 ang mga questions. Papalit ang mata ni Tata nga libro aron makasabot namo sa mga questions, or patan-aw sa YouTube. Bye mga bata! Salamat sa pagminaw!